Aman da esmam, Cilveli da yosmam, Yarden ayırıldım. Bu yımşaq, merametli, başından çoq facialı ve accı künlerni keçirgen Ümer Qurtveliyev 1928 senesi Arpat köyünde doğdı. Bağ-bağça östürgen, hocalıq alıp barğan qorantada terbiyelengeni içün de ağır işke erte alışqan. Bağımız bar edi, bağçamız bar edi, qazar edik, otar edik, ayvanlarımız bar edi. On yaşına uje men polnıy hod çalışır edim. Ümer qarbaba altı aylıq ekende babasız qala. Onıñ anası altı balağa em analıq, em de babalıq ete. Kiçkene Ümer balalıq çağında çoqsu aqranları kibi qasevetsiz künlerni keçirip, Arpat soqaqlarında çapqalap oynay edi. A, oyunlarımız öyle çoq veselıy degil edi. Osnovnoy iş yapmaq bizim. On eki yaşında olğan balanıñ renkli, ğamsız ayatına 1941 senesi başlanğan cenk qara renklerni qoşa. Sovet armiyası qaytıp keldi bize primerno aprelniñ 29-na. Köy halqı oları baqay, aşatıy, içtiy, kolhoz baqay oları. Mayıs 18 künü 1944 senesi qırımtatarlarnıñ qapıları birden qaqıldı. Yaşayışları deşetli bir tüşni añdırdı. Ümer Qurtveliyev o yılı on beş yaşında edi. Tolko yattıq biz, saat beşte dandandan qapu qaqlıy. Çıqsaq, bir ofitsernen eki soldat. Davay, bıstrıy çıqıñız evden. Aldılar bizi ögüne çıqardılar, onda magazinniñ yanına topladılar oralarnıñ halqnı. O künü mektebin ögüne absolütno bir şey almayıp biz nasıl giyindik, öyle de çıqtıq. Şu künü Arpat halqınen beraber ava da ağladı. Zelil yağmur başladı yağmaya. Biz bala, eki ağam menden eki yaş büyük, men, anam, üçümiz. Anama deyim, Ana, varayım evde de, qaçayım da varayım evde de, bir şeyçikler alıp keleyim. Yoq, balam, körerler de atarlar, öldürürler. Taptım bir moment, Qaçtım. Vardım evimize, baqsam, ne köreyim? Sandıqlar, sepetler, bütün şey darma-dağan. Birini o yana attılar, birini bu yana attılar, ortalıq darma-dağan. Nu, aldım bir put qadar un, eki qaşıq, üç qaşıqnen bir çanaq aldım. Yağmurlı kök tübünde qırımtatarlar gecelegen vaqtında soldatlar eglendiler. Olar gece ev saylayıp aldılar, aş-su taptılar, aşadılar, başladılar, başladı garmon çalmaya, olar da ih-ih-ih oynaylar. Biz aç zelil oturuyıq onda, mektebin yanına. Mayısnıñ on doquzında, saba saat dörtlerge yaqın, Ümer qartbabanı qorantasınen ve Arpat cemaatını arabalarğa yüklep başladılar. Kefede halq vagonlarğa yüklenildi. Biri öley, biri de bala tapay. O vagonnıñ içine elli, altmış can o vagonnıñ içine. Yolda ne qadar zorluqlar, kötek aşayıp, şey etip, balalar taşa basar ediler. Yolda toqtadıqları yerde kötek olur edi. Eger bizim halqtan bir danesini duysa, aha, bular predateller dey. Ümer qarbaba vagonlar içinde, yol devamında olıp keçken şeylerni iç bir kün aqlından silip olamadı. İnsan dayanıp olamaycaq zulumlarğa dayanıp, bir ay eki künden soñ. O, anası ve Osman ağasınen Krasnoveşerskiy rayonınıñ Mütiha köyüne yetip kele. Arpat köy sakinleriniñ çoqusı bu ülkelerge sürgün oluna. Mütihaya keldik, üç tane barak bar edi. Er komnata beş, altı, yedi, on semya gide kak. Keldi, naçalstvo keldi, dediler, Bugün kol olunacaq, bir afta karantin, ertesi künü halqı işe çıqardı. Episiniñ qolları bileşmiş, eli qaqmay, hastalandı. Kimerisi eki, üç tane qart öldi şu merede. Vardığımız ertesi künü. İ oları kömerik, yoqsa söz sırası işe var yollayır, zastavit eteyler, ölüni bıraqacañ, kiteceñ işe. Yaş bala qorantası açtan ölmemesi içün özüni acımayıp çalışa. Ağasınen ağır işte çoq çalışsalar bile, aşqa toyamaylar. Ümer Qurtveliyev bir qaç yıldan soñ aydavcılıqqa oquy. Yavaşnen ayaqqa turıp başlay. 1951 senesi balalıqtan bir köyde beraber ösken Anife hanım Biberge evlene. Anife deyim, felân istedi, razı olmadım. Fesmekân istedi, razı olmadım. Daa bir istedi, razı olmadım. Daa birini tenbel dedim. Kim kerek sana daa dedim bule. Oturuyıq yanaşa-yanaşa. Qalqtı kitti, ştabiline bir tarafına oturdı. Baqayım omuzları titrey. Znaçit ağlay. Qalqtım vardım, obnâl ее, ne oldı? Bir şey olmadı. Öyle de añlaştıq orada. 1959 senesi aile üç oğlunen beraber Samarkand şeerine köçeler. Anda dörtünci evlâdı dünyağa kele. Eki buçuq yıldan soñ Ümer qarbaba qorantasınen Kabardino-Balkariyağa köçe. Anda da Qurtveliyevlerge Allah beşinci evlâtnı bağışlay. Qaramanımız yatqanda, turğanda Vatanını tüşüne edi. Qırım asretligini çekip, qaytmaq arzusınen yaşadı. Afsus ki, doğğan köyüni Anife bita körip olamay. Ğurbetlikte, Qırımğa asret çekip, 2013 senesi bu dünyanı terk ete. Şu senesi Qırımğa temelinen qaytıp kelgen Ümer Qurtveliyev Arpat köyünde yerleşe. Gezen yollarımızın bütünini gezip çıqtım men. Daje eski köyümüze de vardım. Köy durdığı yerde tutovıy direkler var, tuça deyik biz. Öyle direkler var edi bir sıra köy yerine. Soñ o yan, bu yan, velâsıl bütünini kestiler. O tutovıy direkleri ağaça, vidimo, bir diregi yüksek kestiler abele da. Şimdi o daa duruy 400, 500 yıldan berli, primerno. Bugün bu terek Ümer qarbabağa balalığını, ğamsız-qasevetsiz yaşayışını hatırlata. Bu qaviy, qırımtatar halqını hatırlatqan terekni iç bir tarihiy devir yıqmadı. Bugün Ümer qarbaba özüni pek bahtlı saya. Beş balası, 31 torunı oña küç bağışlay. Er dualarında olarnı aña. Bu Vetanım. Bunda doğdım men. Bu İhtibar anam, anamnen Vetannıñ ihtibarı ekisi bir. Keldim Vetanıma 94 yaşına uje. Menim bütün arzularımı Allahu Teala berdi mana. Ştob balalarım, halqım, er duam odır, balalarım, halqım raat, güzel yaşasın deyim.